Amaka ga Dokita Amos Nzeyi, Dokita Kazimba Mugaru, Henry Lukorombi, Right Rev Gad Akanjuna, George Bagamuhunda n'abandi babandize kwijuka omugurusi Nathanael Sebuguzu kandi ishe wa Dokita Amos Nzeyi owaafiire omu mwaka gwa 1997 aine emyaka 110. Omu kugamba kwe, Dokita Kazimba asiimire ba invesita na munonga abo abarikuzaarwa omu ihanga ryaitu abarikugira ngu bagyerizeho kuhindura hamwe n'okutunguura eihanga hamwe n'okuheereza abantu emirimo. Talking about investors from America. Titurikugamba abantu abarareeta sente kuruga America. Investors from Canada. Abantu abariija bakaiguraho emirimo kuruga Investors Canada. from China. Ninga ngu abararuga China. But from Kabale. Turagamba ba Kabale abantu ba From Kabale. Kigezi. Kigezi aba Our Kigezi investor. aba abarata sente omu Employing mpa. people in Kampala. Abaraha emirimo abantu ba Employing Kampala. people in Nairobi. Bakaha emirimo abantu ba Nairobi. And also employing people all over. Dokita Kazimba hoona asiimire Dokita Amos Nzeyi ahabw'okukunda Ruhanga kandi n'okukora omurimo gw'okushagika ekanisa. Because Dokita Nzeyi is such a generous man. Ahakuba Dokita Nzeyi no akaba ari ari omuntu He murungi. loves people. Arakunda abantu. He is hardworking. Arakora munonga n'amaani. He has provided employment for many people. Akaha abantu baingi emirimo. Those people working in Pepsi Cola. Abantu abarakora omuri Pepsi Cola. In Uganda. Omuri Uganda. And now in Kenya. Na Kenya. Because I was there to celebrate 10 years and we prayed and said now we are moving to Kenya. Dokita Kazimba hoona asiimire omugyenzi Nathanael Ssebugunzu ahabw'okuzaara abaana b'oburyo kandi n'okubakuriza omu kanisa ekitumire baagumizamu n'okuhwera eihanga ryona. It must be the parents. Byona n'abazaire. Because the Bible says. Baiburi eragira. In Proverbs 26. Omu Nfumu 26. 20, 22, 6. 26. Train up a child in should, the way he should go. Ngu oteekateeke omwana nk'oku araakure. Even when he is grown old, he will never depart away from N'obu it. araabe yaakuzire, taryaruga omu muhanda ogu. Arthur Nzeyi, mutabani wa Dokita Amos Nzeyi kandi owaajwekyera abaana boona hamwe na ishe, yasiima ishe abareeberezi hamwe n'abareeberezi ahabw'okuza omu maka gaabo kandi bakashabirayo nk'omuringo gw'okwijuka amagara g'omuzaire waabo. Our grandfather, Mzee Sogokuru, was laid to rest here in this home where we're about to see, and he passed on now 28 years ago, 1997. And so we are so grateful that you can come and bless our home and pray for us. But also, we thank you for being here in Kabale. Gashakwa Jimmy Emmanuel.